Eh, Bona nit, benvinguts al Palau de la música i benvinguts també al 35è Festival Internacional de la poesia. Sí. Abans de començar, si podeu anar seient i apagant els telèfons mòbils i tots els aparatos així que fan sorolls, menys les llumetes. I també els pregaríem si poden esperar per aplaudir al final de la recitació de cada poeta, perquè així podrem entrar més dins els poemes i no se'ns farà tan llarg. Bé, res més, els deixo amb Burhan Sommez. Ömrümüz, gece eşkıyalığımızın çadırı ve yıldızlar nemli kibritlerimizle yakıp göğe astığımız lambalardı. Usanmadık taşımaktan nehir nehir ümit, günlerimizin terkisinde hüzün ve sevinç, usanmadık taşımaktan gece gece türkü. Kırağıydı uykularımıza düşen ve çocuk çığlığı uzaklığındaki sabahlara sürdük atlarımızı. Kayıp bir yıldız. Sen gece gündüz uğraşır didinirsin de kendin mi yarattın sanırsın hayatı? Nice gelip zamanın içinde heba olanların hikayesini dinle. Kalplerin efendisi kader her kapıyı açandır ve kapatır onu dilediğine. Karanlıkta yol arayanlar. Sus dinle, rüzgar sana söylesin. Hangi rüya kolay bozulur ve hangi rüyaya geri döner insan? Sus dinle, rüzgar sana söylesin. Gül açar yel eser ince, leyli leyli sevdalı gence. Bir ömür kuş kanadında kırık geçince, son nefeste insan neye hasret kalır? Sus dinle, rüzgar sana söylesin. Bozkırın türküsü. Sabahları doğan güneşin yeni ışığına ve yeni rengine aldanma. Şu ağacın yemişi dünden yeşillendi. Adı ise daha eskiden kalma. Gül desenli ayna. Ey cehennemin en kör kapısı, şeytan-ı lain, günahların azabından uzak et bizi lal. Acı ve ölüm muhakkak, lakin sevdalar olsun ömrümüzün rızkı. Masumların taşıdığı yük. Tuza sormayın bilmez,
Toprağa sormayın görmez. Kadınlar ilk ağlayandı. Çıplak ellerinde bir ayna, bir de bıçak. Suya sormayın bilmez. Yaprağa sormayın görmez. Kadınlar ilk ağlayandı. Aynalar ülkesi. Denizin uzaklardan yeni döndüğü gece, bir kız karanlık bir ayna önünde saçlarını tarardı. Dışarıda atların soluğu, radyo istasyonları ve yeni kesilmiş kamışların kokusu vardı. Kilitler eskimiş, kapılar yaşlanmış. Saatlerin zili kalplerdeki küfü haber vermek için çalardı. Kimse kalkmaz, kimse koşmazdı pencerelere. O zaman denizle beraber yola çıkıp bir seher vakti uykuya doymamış çocuklar da gitti aynalar ülkesine. Ve soğukta tek kalmış ağaçlar gibi yüreğimizi ayazlar dövdü, ayazlar dövdü. Savaş ganimeti. Günleri saymayı unutursa insan, ya çok mutludur ya da ölümü bekler mutsuzluktan. Bir yağmur damlası kurtarabilir onu veya bir dost eliyle kalkıp gider hayat uykusundan. İnsan, insanın sığınağıdır. Sevmenin ve beraber uyumanın hazzı. Bütün aşıklar söyler bunu. Ölüm de hayata öyle sevdalıdır. Ölüm de hayata öyle sevdalıdır. Gece sokağında. Gece sokağında avaresin bir başına. Doğarken ağladın, doğmayı sana sormadılar. Gece sokağında avaresin bir başına. İnsanlarda yanıldın, insanları sana sormadılar. Gece sokağında avaresin bir başına. Aç kaldın, açıkta kaldın, açıklığı sana sormadılar. Gece sokağında avaresin bir başına. Sorsalardı doğmazdın bu dünyaya, sorsalardı doğmazdın bu dünyaya. Gece sokağında avaresin bir başına. Gece sokağında avaresin bir başına. Gece sokağında avaresin bir başına. Delicesine sevdin, sevmeyi sana sormadılar. Gece sokağında avaresin bir başına. Gül aldın, gönül aldın, gönülü sana sormadılar. Gece sokağında avaresin bir başına. Usul usul ölürken ağladın, ölmeyi sana sormadılar. Gece sokağında avaresin bir başına. Sorsalardı ölmezdin bu dünyada. Sorsalardı ölmezdin bu dünyada. Gece sokağında avaresin bir başına. Gece sokağında avaresin bir başına. Bir çarkı değiştirmeyi denesem, uyan, camdaki yağmura ser yüzünü. Diş izleri bir akıntıyla ayıklansın dudaklarından. Uyan, camdaki yağmura ser yüzünü. Alışmak bir başka adıysa ölümün, saçlarında hep aynı menekşe, solup tüketmesin seni.
con quale ardor t'attendo. Inganni al mio raggio dal Giuseppe con
Bé, bé, ara ve... Sí, Lebohan Machile. Re ba mashile ba segodi sa malekane. Mokibane wa monesa morale ngwana wa lepulana pula ha tšhabe. Ke matšhabatladi serotha ka mosela. Ntheng ya thaba magale a segorobele re matšhilwane a šibe. A šila naka la mošidi ka mošo. A šila tlhogo tsa batho. Rena ba maswi ka maramaga. Eke go mai a tšhilwane. Menarche. After more than 2 decades, I am learning how to bleed, how to rotate my hips to the pain in an invisible, erotic dance. As a child, I bled all over myself, too scared to ask for help. Pills carried me through the heavy flow of my teens and 20s with tampons, birth control, and painkillers. I believed I had conquered my body, plugged the hole, squashed totality into a box. I've spent my most fertile days enduring blood, love, and life. Planting forests in pots, channeling oceans into freeways, making myself manageable. With painstaking precision, the wilderness is breaking me and undoing more than the mothers I have come through can count on all of our hands, pages and pages written in blood, smeared on the faces of newborn babies, on living doorways of torture and ecstasy, where we have all come through and never really learned how to leave. My grandmother, unlocking dignified portals so women could choose whether or not their bodies would make more bodies demanded by husbands and culture, marriage and servitude, innumerable mouths agape, craving time, the knotted flesh of a woman's future. After a tribe of children and a philandering husband, my grandmother gave others the choice to not be her. If I could wipe away these broken years between us, I would ask her what a lifetime measured in wombs looks like. I would ask if the wombs of 1,000 women create a chorus in her mind's ear. Is this where she retreats when she cannot bear the present? I would ask of the swollen crimson corridor between here and the afterlife. What did she say before peering into the immortal core of a woman, or did she and countless patients rely in silence on her steady eyes and hands? Pain makes us supple. We know this as we leave the gilded shields of our mothers' bodies. We fight for life before we breathe. Wombs can be read like palms and bones. In the head-first, free-falling fits of birth, my grandmother saw the cruel sorcery of her era living endlessly. She saw the traumas we would inherit before they had names. She saw monsters staring at her children with saliva smiles and taught her only daughter how to behave
And because my mother did not, I never have to. I would ask if the midwives who peered into her infinite valley were terrified or delighted by the foreshadows of the women who would one day crawl out into lives of their own. Body. Beyond water and bones, beyond blood and breath, the body is the soul's physical address. We are light, cocooned in skin. Sun children growing in the universe's womb. Each of us is a star draped in human form. Our bodies are God's couture, fleshy fabric dripping color and culture on a cosmic catwalk. This body is too much for too many, and not enough to be right for those left to decide what beauty is. TV and magazines do not understand the symmetry between design and purpose. A magically crafted machine created to serve as witness to our evolution. All that we are, all that we have been, all that we can and will ever be is housed in a sanctuary of skin. No thought escapes the body. No emotion eludes the body. This is my home, my transport, my support, my friend. So when the world renounces my beauty, I reply, the landscape of the body cannot be seen by the eye. My skin knows me by heart. When I laugh, thunder rumbles, remixing pain into song. Moonstones sparkle in my smile, and I know that I need the darkness as much as it needs me to be a star. And when I cry, rain falls from my eyes, never touching the ground. My waters disappear to join the air, and I know that my heart is everywhere. The roads in my face will tell you that I have withstood sandstorms and held the eye of the hurricane with my stare. These arms have hugged the wind. These hips have carried boulders, birthed new lives, and blessed the gazes of their beholders. This heart is a rock, melting when moved, solidifying in sorrow. This mind is mining gems whose brilliance courses through oceans to wash up on the riverbeds of the worthy. Work is my domain, beauty is my inheritance, skin is my shelter. When I love, I give all that I am. 4 barrels of water, 3 slices of fire, 2 pounds of earth bound together by air in a house of skin. There is love in washing over experiences. There is love in offering libations at the altar of the self. There is love in these hands. Inhale beauty. Exhale discipline. Inhale sun. Exhale African. Inhale memory. Exhale touch. Inhale protection. Exhale love. Hey, hey!
Bé, Sí que... ara... Ara sí. Sí, Que... Ara... Doncs... sí, quan... Va, Què? No, sí. doncs, ara... Seguidament... Bueno, doncs, ets tu, va. Què? Que ets tu, va. Bueno, sí, ja, sí. Sí. Què? Que ets tu, va. Sí, jo sóc jo, però tu també ets tu, eh? Sí. No, però ets tu que dius. Ah, sí? Com? Què? Que dius el que dius, va. Bueno, si em deixes dir alguna cosa... Sí. Bueno, és que de tota manera està escrit, no? Està tot escrit, doncs, va. Ah, està escrit? Com? Ah? Com que... Què? Bueno, que si no ets tu que dius el que dius, qui és? Ah, no ho sé jo, si... Com que no ho sé? Bueno, que... Què? Ah, que deu estar escrit, està Doncs escrit, va. sí. Si està escrit. No, doncs... Ah, sí. Sí, això ara és en Luis García Montero. Va, doncs... Sí. molt bé. Nunca he tenido dioses y tampoco sentí la despiadada voluntad de los héroes. Durante mucho tiempo estuvo libre la silla de mi juez y no esperé juicio en el que rendir cuentas de mis días. Decidido a vivir, busqué la sombra capaz de recogerme en los veranos y la hoguera dispuesta a llevarse el infierno por delante. Pasé noches de guardia y de silencio, no tuve prisa, dejé cruzar la rueda de los años. Estaba convencido de que existir no tiene trascendencia, porque la luz es siempre fugitiva sobre la oscuridad, un resplandor en medio del vacío. Y de pronto, en el bosque, se encendieron los árboles de las miradas insistentes. El mar tuvo labios de arena, igual que las palabras dichas en un rincón. El viento abrió sus manos y los hoteles sus habitaciones. Parecía la tierra más desnuda, porque la noche fue, como el vacío, un resplandor oscuro en medio de la luz. Entonces comprendí que la inmortalidad puede cobrarse por adelantado. Una inmortalidad que no reside en plazas con estatua, en nubes religiosas o en la plastificada vanidad literaria llena de halagos homicidas y murmullos de cóctel. Es otra mi razón. Que no me lea quien no haya visto nunca conmoverse la tierra en medio de un abrazo. La copa de cristal que pusiste al revés sobre la mesa guarda un tiempo de oro detenido. Me basta con la vida para justificarme. Y cuando me convoquen a declarar mis actos, aunque solo me escuche una silla vacía, será firme mi voz. No por lo que la muerte me prometa, sino por todo aquello que no podrá quitarme. Primer día de vacaciones. Nadaba yo en el mar y era muy tarde. Justo en ese momento en que las luces flotan como brasas de una hoguera rendida y en el agua se queman las preguntas, los silencios extraños. Había decidido nadar hasta la boya roja, la que se esconde como el sol al otro lado de las barcas. Muy lejos de la orilla, solitario y perdido en el crepúsculo, me adentraba en el mar,
sintiendo la inquietud que me conmueve al adentrarme en un poema o en una noche larga de amor desconocido. Y de pronto la vi sobre las aguas, una mujer mayor, de cansada belleza y el pelo blanco recogido, se me acercó nadando con brazadas serenas. Parecía venir del horizonte. Al cruzarse conmigo, se detuvo un momento y me miró a los ojos. No he venido a buscarte. No eres tú todavía. Me despertó el tumulto del mercado y el ruido de una moto que cruzaba la calle con desesperación. Era media mañana, el cielo estaba limpio y parecía una bandera viva en el mástil de agosto. Bajé a desayunar a la terraza del paseo marítimo y contemplé el bullicio de la gente, el mar como una balsa, los cuerpos bajo el sol. En el periódico, el nombre del ahogado no era el mío. Y madre, dentro de nada, cuando me den permiso las estúpidas fieras de mi tiempo, cumpliré una palabra que nunca me pediste. Te llevaré a París, porque tal vez entonces, en los Campos Elíseos o en las aguas del Sena, con Notre Dame al fondo o con la Torre Eiffel, veré de nuevo el brillo más joven de tus ojos, la luz adolescente que baja del tranvía con bolsas y comercios y saludos, y poco más de 20 años. Hoy te recuerdo así, como los días sin colegio, bandera hermosa de un país difícil, lluvia delgada de los sábados. Nunca guardaste mucho para ti, ni siquiera una noche, una ciudad o un viaje. Tu tiempo se sentaba en nuestra mesa y había que partirlo, como el pan, entre tus hijos y tu miedo. 6 veces el temor a que la enfermedad, el vicio o la desgracia se quisieran sentar en nuestra mesa. No vayas a salir. ¿A dónde vas ahora? Hay que tener cuidado con los amores y las carreteras. Deja ya la política. Y sin embargo, lo que no te atrevías a pedir duerme en el corazón de cada uno. Porque el amor se hereda como un abrigo sin botones. Y a mí me gustaría acompañarte por los pasillos del museo más obediente y repeinado para encontrar en la Gioconda el sueño y la sonrisa de un carné de familia numerosa. Te llevaré a París o a la ciudad que duerme en las tazas de té de tus meriendas, con tu cristalería de familia burguesa y más aspiraciones que dinero, con tus dientes manchados de carmín, con tus estudios de filosofía y letras. Je m'appelle Elisa, j'ai cherché la ligne, la mer, la vie, la pluie, mon cœur. Y todo se interrumpe. Solo somos injustos de verdad cuando sabemos que el amor no pasará factura. Pero el cauce sin agua también puede llegar a desbordarse como los ríos de Granada, y a tu lado me busca esta nostalgia vieja de ser bueno, de no ser yo, de conocer al hijo que mereces. Te llevaré a París. En mi recuerdo has aprendido algo de lo que te olvidaste en la vida. Pedir por ti, andar por tus ciudades.
Ow. Brr. Rita Dove. Sing song. When I was young, the moon spoke in riddles and the stars rhymed. I was a new toy waiting for my owner to pick me up. When I was young, I ran the days to their knees. There were trees to swing on, crickets for capture. I was narrowly sweet, infinitely cruel, tongued in honey and coddled in milk, sunburned and silvery and scabbed like a colt. And the world was already old. And I was older than I am today. Parsley, the cane fields. There is a parrot imitating spring in the palace, its feathers parsley green. Out of the swamp, the cane appears to haunt us, and we cut it down. El General searches for a word. He is all the world there is. Like a parrot imitating spring, we lie down screaming as rain punches through and we come up green. We cannot speak an R. Out of the swamp the cane appears, and then the mountain we call in whispers, Catalina. The children gnaw their teeth to arrowheads. There is a parrot imitating spring. El General has found his word, perejil. Who says it lives. He laughs, teeth shining out of the swamp. The cane appears in our dreams, lashed by wind and streaming, and we lie down. For every drop of blood, there is a parrot imitating spring. Out of the swamp, the cane appears. The palace. The word the general's chosen is parsley. It is fall, when thoughts turn to love and death. The general thinks of his mother, how she died in the fall, and he planted her walking cane at the grave, and it flowered each spring, stolidly forming 4-star blossoms. The general pulls on his boots. He stomps to her room in the palace, the one without curtains, the one with a parrot in a brass ring. As he paces, he wonders, who can I kill today? And for a moment, the little knot of screams is still. The parrot, who has traveled all the way from Australia in an ivory cage, is coy as a widow, practicing spring. Ever since the morning his mother collapsed in the kitchen while baking skull-shaped candies for the Day of the Dead, the general has hated sweets. He orders pastries brought up for the bird. They arrive dusted with sugar on a bed of lace. The knot in his throat starts to twitch. He sees his boots the first day in battle, splashed with mud and urine, as a soldier falls at his feet, amazed. How stupid he looked at the sound of artillery. I never thought it would sing, the soldier said, and died. Now the general sees the fields of sugar cane, lashed by rain and streaming. He sees his mother smile, the teeth gnawed to arrowheads. He hears the Haitians sing without R's as they swing the great machetes. Catalina, they sing, Catalina, mi madre, mi amor en muerte.
God knows his mother was no stupid woman. She could roll an R like a queen. Even a parrot can roll an R. In the bare room, the bright feathers arch in a parody of greenery as the last pale crumbs disappear under the blackened tongue. Someone calls out his name in a voice so like his mother's. A startled tear splashes the tip of his right boot. My mother, my love in death. The general remembers the tiny green sprigs men of his village wore in their capes to honor the birth of a son. He will order many, this time, to be killed for a single, beautiful word. Bolero. Not the ratcheting crescendo of Ravel's bright winds, but an older, crueler passion. A woman with hips who knows when to move them, who holds nothing back but the hurt she takes with her as she dips, grinds, then rises sweetly into his arms again. Not delicate, not tame. Bessie Smith in a dream of younger, can't you see, slimmer days. Restrained in the way a debutante is not, the way a bride pretends she understands. How everything hurts. Each upsurge onto a throbbing toe, the prolonged descent to earth, to him, what love and heartache done to me. Her body ferocious, a grim ululation of flesh. She adores him, and he savors that adoration, this man in love with looking. She feels his look, his sigh, and she moves with him to the music in the space allotted them, spot lit across the hardwood floor. Canary. Billie Holiday's burned voice had as many shadows as lights, a mournful candelabra against a sleek piano, the gardenia her signature under that ruined face. Now you're cooking drummer to bass, magic spoon, magic needle. Take all day if you have to, with your mirror and your bracelet of song. Fact is, the invention of women under siege has been to sharpen love in the service of myth. If you can't be free, be a mystery. Demeter's prayer to Hades. This alone is what I wish for you. Knowledge. To understand each desire has an edge, to know we are responsible for the lives we change. No faith comes without cost. No one believes without dying. Now, for the first time, I see clearly the trail you planted, what ground opened to waste, though you dreamed a wealth of flowers. There are no curses, only mirrors held up to the souls of gods and mortals. And so I give up this fate, too. Believe in yourself. Go ahead. See where it gets you.
Bé, sí, no sé, jo he sentit com algo així molt... Bueno, molt fort, no? Ha sigut com... Ho has notat, no? Que com ha anat pujant i... Tu també ho has sentit o no? Vull dir que com... Sí, no, a veure, mira un moment, que tu com... Vull dir, com ho has viscut, tu? Sí, això. Sí, explica'ns una mica. Sí, però vull dir... Això, exacte. Sí. Bueno, però desenvolupa una mica, sisplau. Sí. No. Sí. Va, bueno, doncs... Sí. Sí. Val, penso... Sí, no, ja... No, penso que ara... Sí, ja està clar. Val, gràcies. Ja està clar per tothom, sí. Sí, és... Bueno, de fet, és com una festa, no? Oh, yeah. Si tu em demanes... Sí. Bé, amb tots vostès, Antònia Vicenç. D'embriaguesa. Vares créixer amb els apòstols entre barques i xarxes. Amb ells vares assistir a les noces de Canà i vares beure vi del miracle, empesa per l'eufòria de ciris que enverinava l'ambient. Hi havia hagut una guerra. El vi i la sang tenien el mateix gust. També vares jugar amb àngels, els que solquen l'aire i els que només són les ombres dels morts. De visions. De sobte et vares trobar entremig de l'espai, caminant cap al seu somriure encisè entre nígols. El sol no et va enlluernar perquè tu també eres llum. No cregueu que va ser un somiaix.
encara du cristalls de gel a les ungles. I una nit va caure de més amunt de les estrelles dins el teu dormitori. Va embrutar els llençols de Celístia. I encara un altre pic es va seure en una roca de la cala. Tu remaves i la barca es va paralitzar i les ones es van paralitzar. Després va revenir el moviment, la vida. Va ser quan ell va emprendre el retorn cap a l'infern. A tota hora deia, ja no sóc res més que el perfil del meu cos quan el sol bondadós el dibuixa per a tu. Si no dius fort el meu nom, em condemnes per sempre. Fred als ulls. Llavors es revé la immensitat. Damunt la mar, un rengle de gavines i la cua d'una estrella fugaç. Al cel, un vol de barques i el rastre d'un vaixell. Et concentres cercant visions sobrenaturals, però de seguida ho deixes córrer. Si poues, suren cadàvers. És que a vegades a un pescador se li romp el fil i et quedes al fons de la mar amb l'ham clavat a les genives. El gos borda a una rata. L'eure cruix sota el pes de les estrelles. Ara saps que els somnis, igual que la calç viva, et poden deixar cega. Que el tigre i la rata poden criar dins el teu cap. Tots els cavalls. Diable creu en la transmutació de la seva agonia. Diu, cavalls saltaran des del terràs, carrers s'ompliran de fel, llunes blaves, gloriosa. També amarga serà la nit de la meva mort. I es prepara per morir bevent-se les metzines que fa anys li don, humils flors de l'amor. 3 em fereixen el front, rajolint de sang em tapen la vista. Alguns curiosos m'aconsellen que vagi al servei d'urgències. No sé com els he d'explicar que no som jo qui s'està dessennant. S'acosta la remor d'una multitud, fora que siguin cavalls corrent per les teulades, sabates frisoses de tocar l'eternitat. Nens morts amb ocells als ulls que les marees arrosseguen a prop dels meus somnis. La meva primera llibreria era de caoba vermella, amb portes vidrieres de vidres fumats i rivet de laca blancs, 1 metre d'alçada per 1 metre i mig d'amplària, 3 prestatges de 20. Varen rompre la guardiola de terrissa i tot un capvespre de gener per anar a comprar-la.
Aviat, a casa varen anar arribant Albert Camus, William Faulkner, Virginia Woolf, Víctor Català, Carson McCullers i James Joyce, amb el seu retrat d'un artista adolescent que em va crear una úlcera a la ploma. A poc deixava de ser moble i passava a santuari, la llibreria. Les pregàries de la nit les feia davant el cor obert de la fusta i no davant el cor de Jesús amb els ulls girats de damunt la capçalera del llit. A la mare, que no havia obert mai un llibre, també l'amarava de devoció, la llibreria. Llibres a una casa de pobres. Religiosament es cuidava que la pols no es fiqués per les encletxes i envaís el paper, que al poll dels llibres no es pipanyessin les lletres. En canvi, el pare, que el cigava estufera quan hi passava per davant, satisfet d'haver pogut comprar la mar a la seva filla. Gràcies. Bé, això ja... Vull dir que quan... Bueno, al final... Espera... Que al final... La poesia... No, espera... Bueno... Sí...